ndakwaza ikibazo kimwe namukurikirana umuziki ndundi niwe muririmvyikazi wowe uvuga ati jewe ndamukunda cyane gusumvya ubundi Diamond ndamukunda cyane Diamond n'umuririmvyikazi uramukunda subiramo no Diamond n'umuririmvyikazi uramukunda Chena hadi nakubwiye tuve dukundana mu kanya nibaze nta kibazo Chenda kuraba ndakureshe mu kanya je ndi hajya uri hajya nye uri chenda gusanga hajya nkubu ndakureheje ubu naho nkacyambwa ati ndakureheje ati emera rero imbere ya kamera nkubu ndakureheje kandi wa mugabo kandi wa nakoreka nkureke ururimi rwoshywa n'uru iga naheje kuresha ndakureheje nibyo weme no muririmvyikazi nukuvuga umuririmbyi w'igitsina gore aririmba ukunda gusumvya abandi gaha mu gihugu cyacu Burundi ukunda Zucu subiramo no ukunda gusumvya abandi gaha mu gihugu cyacu Burundi ukunda Zucu mengo ndagurasa umukunzi usari twe tugira ngo hatuvuga turi babiri manuka ngaha urafise umukunzi none nk'ubu katari karatwumva nk'ubu hamwe naje ndamubwira ati ndagukunda ati ntukwemera ko mbuwa kabiri oya kubera iki amakosa ega n'amakosa ega nibisanzwe twavyumvikanye ega ntavyo namubwira byo namubarira ana kimwe kweli uvyemera ukwemera no cyo ndakuramuka ego abone kumengo abishizemo agahemo bwiye cyo ndakuramuka nubwo shiri wawe ntari karambona none ngaho ura nawe uri mu bantu b'abanyabwenge bakomeye cyane isi ifite Take 5 kuri wowe ugura ino link bwa mbere Take 5 kuri wowe udahengeshanya kudushigikira Take 5 wose udukurikirana uri hakurya y'amazi cyangwa ngaha mu gihugu iwacu so today natembereye mwana ko navuye mu gisagara ca Bujumbura nagiye hakurya gato ya Bujumbura aho bita mwisare n'umunsi ndi mwisare muri Bujumbura rirare so today nagiye kubaza abanyagihugu abenegihugu bo hakurya y'umuji gatoyi kubijanye na entertainment kubijanye n'umuziki w'u Burundi narabwiye ko atakintu nakimwe ntazokora kugira ngo ndakuzanire amakuru ari update amakuru ameze neza so turafise abaririmbyi b'abarundikazi kandi bakora neza benshi bashoboka ikintu cyatumye mva iyomva nkashika hano ni kugira ngo numve mbega abenegihugu hariya abaririmbvyikazi bacu barabazi bo bazwi umuziki wabo babazwi hakurya bo babazwi so turafise abaririmbvyikazi bakora neza turafise Natasha turafise Estanish turafise Lina Branch turafise Meili turafise Bernice turafise Miss Erika turafise Bernice Dobel turafise na Vania Ice turafise ba Monia Fleur n'abandi benshi so ngiye kubaza ndabaza ati mbega mu baririmbvyikazi b'abarundi uzi baririmba ninde muririmvyikazi uzi ucundirimbira n'indirimbo yiwe yes behind camera uri kumwe na Ivan so kuri microphone Ufise kila kama kawa kama dawa twende mzee ari bahaye urakunda umuziki kandi wewe none bakwita gute none jewe nitwa Dorine witwa Dorine kuri mwiza none gadore si cyane wisigodoka wisiga mutazivye oya ne kumenga urantinyagira ngaha nta nakimwe ne kubera utu tuntu wisize batita gute utwa wisize ngaha utuntu twubwe none urasa umusheri je sindagera nturagera aha naje wenyene kwenda kugira ati dori je nagukunze ntonyemera ubunye ubunye nabwo ati je ndagukunda ntonyemera cyose n'umwumvikana rero byose ni buke kandi safi sana byose n'umwumvikana umbace tuvugana mu kanya rero safi sana
Dori ndagusabe undamukirize abakunzi ba Motivation Plus Media. Yes. Babwira uti ndabaramukije mwese. Ndabaramukije mwese. Yes Dorine, turi mu Burundi, turi muri commune Isare aho bita aha turi bahita gute? Aha muri commune Isare. Muri ku mutumba Nyambuye safi sana. Dorine urakurikirana uhora wumviriza indirimbo z'abaririmvyikazi b'u Burundi. Uhora uzumviriza? Yego. Mbega nawe muririmvyikazi mu Burundi uvuga ati jewe ndamukunda gusumvya abandi. Je igihugu gusa ndakunda Natasha ndamwemera. None Natasha ni biki ibintu mwisare? Natasha we mwisare baragukunda sana ilfo kubahasho vuba. Uramukunda cyane Natasha? Na cyane cyane. Ndagusaba uririmba akantu gatoyi k'indirimbo ya Natasha wobuze. Gatoyi vraiment. Basi nkubu. Oye gasi ngo mubura umuririmbyi. Basi nta ndirimbo rimwe ya Natasha uzi. Ndayizi. Sawa gatoyi rero. Uko yizi kose. Nkubu je ndashaka kuvuga ati Natasha la namba la bamba noma. Muyobona gute none ngaho sindirimbe ririmba nawe akantu gato y'indirimbo ya Natasha wowe okay nyoye aho ubona ndi hejuru yawe sikubera iki kirato kirekire kundi musi tukareha so bari byo twicishije bugufi sawa Dodo none nkawo nk'umuntu yo kurihira nka studio avuga ati wewe Dodo shanda gushe muri studio uririmbe nawo muziki woririmba muziki sinzi ko naba ndabishobora yego nk'ubu muhuye na Natasha umubwira iki nk'ubu muhuye ubunyene mwaca muhuye basha sinumva ukuntu wava ndamubwira kweri ntumva ukuntu wava umubwira ariko umugore urumva nakunje nabaze nakubwiye tuve dukundana mu kanya nibaze ko atakibazo nta kibazo cyenda kuraba ndakureshe mu kanya je ndi hajya uri hajya nyene uri cyenda gusanga hajya nkubu ndakureheje ubu naho nkaca mvuga ati ndakureheje ati emera rero imbere ya kamera nkubu ndakureheje iga naheje kuresha ndakureheje nibyo nibyiza weme safi sana tuderekana gushimira ukanya ushoboye kumpa nibaze ko nundi munsi ninaza nkavuga ati nkeneye Dorine ko nzogushaka kukuronka ngaha mwisara uzobona urakoze cyane safi sana bakunzi ba Motivation Plus Media bana ndi kumwe n'umwigeme mwiza wo mwisare vraiment kumwe n'umwigeme asa neza ndabisubiyemo umwigeme asa neza so reka ndakuramutse ni sawa umeze neza yego meze neza bakwita gute twa Joyce la Jojo Joyce Joyce uraberewe kamere icyo kintu cyambere uraberewe urakoze antuka ndibaza ndabona uri mu bakobwa b'ikrasa ba mbere beza ngaha mu isara ndabesha oya ntube na urabizi kuri wa mbere mwiza mu isara mwavyumvise abantu b'Imana so ndakubaza urakunda umuziki w'u Burundi hora wumviriza abarimvyikazi b'abarundi mbega nohe muririmvyikazi wo mu Burundi uvuga ati jewe uyu nk'ubu turafise abarimvyikazi benshi kandi bakora neza wo bwawe nka Joyce niwe muririmvyikazi wo mu Burundi uvuga ati jewe ndamukunda kandi aririmba neza Kamarade no muririmvyikazi umuririmvyikazi navuze umuririmvyikazi umugore nk'ubu nka wewe mvuze nk'umuririmvyikazi wumva iki cyane baza hari umugore basi nk'ubu mvuze umurundikazi wewe wumva iki numva iki mvuze umurundi siko umurundi wari wowe wese ahari hose cyangwa avuga ati umurundikazi ahari hose wewe mvuze umurundikazi hagati umurundikazi no murundi bitandukaniye he sinahoye kweri umurundikazi basi bisigura igitsina gore umurundi igitsina gabo reka dufate nkuko siko okay naye ndakubajije ati niwe muririmvyikazi no kuvuga umuririmbyi w'igitsina gore aririmba ukunda gusumvya abandi gaha mu gihugu cyacu Burundi ukunda Zuchu Zuchu uramukunda sana yego no murundi kaza aririmba fresh gusumvya abandi bose Zuchu uramufana nk'ubu muhuye na Zuchu ubu nyene woce mubwira iki nk'umuririmbyi kazi Zuchu muhuye w'umurundi kazi woce mubwira iki ubu nyene Zuchu ubu nyene yubakwe Mbega Zuchu numvise nga mu Buyenzi mbe hagene mu Buyenzi cyaba mu Bwiza mu Buyenzi Zuchu mu Buyenzi urazi barabara yo babako oya we nta urasarisha Zuchu nuzi barabara bako hajya mu Buyenzi oya ari umwana mu bikwe hamwe no kujana nk'ubunyene mu Buyenzi tukaca tujya kwirabira Zuchu umva gute twogenda nta nakimwe reka nk'ubu muhuye na Zuchu umubwira nakaye kajambo mubwira ubunyene muhuye na Zuchu ndamubwira uri murimbyi mwiza
meze neza Turi kweli. umurundi kazi mwiza. Me nkunda gurasa umukunzi. Usari etwe tugira ngaha tuvuga turi babiri manuka ngaha. Urafise umukunzi? None nk'ubu katari karatwumva. Nk'ubu hamwe naje ndamubwira ati ndagukunda. Ati nokwemera ko mbo kabiri. Oya kweli. Kubera iki? Amakosa. Ega n'amakosa ega nibisanzwe. Twane twavyumvikaye ega ntavyo namubwira. Sana mubarira. Ana kimwe kweli. Uvyemera? Ukwemera no cinda kuramuka. Ego. Ego abone kumengo abishizemo agahemo bwiye. Cinda kuramuka. Nubwo shiri wawe ntari karambona none nga abahe. Aba hari yefo nyene hari yefo mwiremba. Reka ndagushimire cyane Joyce. Bakoze. Asante sana. Ndabona inkumi nziza za ngaha mu isare. Ngene turabe gere bigene. Bite? Meze neza. Yego. Makuru yanyu. Ni meza. Bakwita gute? Ni Evangeline. Witwa? Evangeline. Nawe? Raquel. Raquel. Twegere ngaha gatoya. Gatoya. Reka nje hagati ngo nawe ngaha. Reka nje hagati. Murakunda umuziki ndundi? Turakunda umuziki cyane. Nawe urawukunda? Ego. Safi sana. Mbega imbere yuko ndabaza utubazo tubiri canke tungahe aha duhagaze bahita gute? Mu Nyambuye muri commune Sare. Nyambuye commune Sare intara. Gasi. Gasi. Intara ya Gasi. Umusozi. Mushiri bitari. Intara. Gasi ni intara canke n'umusozi? N'umusozi. Mbe reka mpere kuri wewe. Wowe uvuze ngo ni Evangel? Rachel. Safi sana. Ndakwaza ikibazo kimwe. Nambukurikirana umuziki ndundi. Niwe muririmvyikazi wowe uvuga ati Joyo ndamukunda cyane gusumvya ubundi. Diamond ndamukunda cyane. Diamond n'umuririmvyikazi uramukunda? Safi. Natasha. Na Natasha uramukunda? Safi sana. Reka mbaze nawe. Bite nawe? Sawa. Uhora wumviza umuziki ndundi wewe? Ego. Tubwire niwe muririmvyikazi wo Murundi wowe ukunda gusumvya abandi? Natasha. Mwese mukunda Natasha? Ego. Muri kano gace kiwanyu Natasha muramukunda sana? Ego. Nk'ubu nyene Natasha muhuye nakaye kajambo mubwira ubu nyene hamwe wohura na Natasha? Nje ndamukunda ko aririmba neza. Ndagusaba uturimbira kano gatoyi kumuririmvyikazi Natasha. Kindirimbo yari yose wobuzi ya Natasha. Gatoyi gusa. Gatoyi. Unyene atandi yumvira. Ntaciyumvire fata kanya wiyumvire ucitubwire. Indirimbo imwe gusa Natasha twende. Tubwire. Turimbira akano gatoyi ku ndirimbo imwe ya Natasha wobuzi. Akano gatoyi. Nana kimwe ririmba nana kimwe. Ndije ande ndayumvira. Yumvire ntacu buriyumvira reka mbende bazonawe. Ndagusaba uturimbira akano gatoyi ka Natasha. Karimbo gatoyi ka Natasha wobuzi. Gatoyi. Handirimbo rimwe ya Natasha zipfe. Handirimbo rimwe ya Natasha uzi. Ndazize. Gatoyi rero nkeneye akantu gatoyi kandi ntusari gatoyi gusa. Gatoyi. Nukuvuga rero Natasha mwamenze ntimumufana. Mwamenze. Umve ingo ngaha ingo nukuvuga mwamenze Natasha ni mumufana remwe. Sawa kano gatoyi reko ni Natasha. Kano gatoyi. Ririmba rya gusarisha. Ririmba twende. Natasha ranambara bamba. Twende. Sasa. Safi sana. Mubibona gute? Bona gute? Safi sana kandi abashimire cyane. Murakoze cyane. Bite? Sawa. Umeze neza? Yego. Imbere ya kamera hajya. Ndamukiriza abakunzi ba Motivation Plus Media. Ndabana mukije. Ni sawa. Urakwikirana umuziki ndundi hora wumviza indirimbo z'abarundi? Urazikunda cyane? N'abaririmvyikazi b'abarundi uhora ubumviza indirimbo zabo? Yego. Nohe muririmvyi w'umwigeme woba uzi wowe nyene woba uzi ukunda ngaha mu Burundi umuririmvyikazi? Natasha. Mumbwira akajambo kame Natasha, akajambo kame muhuye nk'ubuce mubwira iki Natasha ubunyene? Tunamubwira afashe nko kuririmba. Agufashe kuririmba. Usanzwe uri umuririmbyi nawe? Oya.
urabikunda ariko yego meze neza bakwita gute bayita Ferdinand. Ferdinand umwuga abona gute umwuga wo kunyonga imoto Yari umwuga ni fresh kabisa. urukurikirana umuziki ndundi Muranda gukurikirana. abaririmbyi b'abarundi abaririmvyikazi b'abarundi n'abaririmbyi urubumviriza Muranda bumviriza skasa. mbega ubwawe mu baririmvyikazi b'abarundi ninde wobuzi uvuga ati jewe yarandyohera gusumvya abandi Yana abaririmbvyikazi b'abarundi unjohera sana kurusha abandi. Ni Natasha la namba wazi Natasha yarubatse baba uravyumva sana kabisa. ndagusaba undirimbira akantu gatoya k'indirimbo ya Natasha wobuzi gatoya Indirimbo ya Natasha. Bo. Indirimbo ya Natasha ni chumba. safi sana muhuye na Natasha ubu nyene muciye muhura na Natasha la namba wamubwira iki akajambo kari ku mutima wacu mubwira ubu nyene Ebana Natasha akajambo kari ku mutima namubwira nti courage kabisa kuko ivyo ariko arakora ni vyiza biraturyohera sana. Yego no gutera intege kabisa. Yego uramukunda sana niko kajambo wamushikiriza Natasha Yego kabisa ndamukunda sana ivyo akora ibintu vyiza kandi bituryohera. Ebana no gutera intege kabisa. hari abantu bahora bavuga ngo urumva ngo Natasha ngo indirimbo ziwe ngo wapi wewe ubwawe ubibona gute abo bantu bo babwira iki Ebana abantu twabwira bareke guponda umuziki ndundi kabisa kuko umuziki ndundi no gutera intege kubera kugira ushika imbere umenyekana mu makungu baritanga bakaja hanze mbo abantu rero baza baravuga ati ivyo akora ntibibaryohera abo n'abantu batagomba guteza imbere umuziki ndundi kabisa reka nagushimire cyane boss merci beaucoup akazi keza merci sana safi sana